Amasan, muntina um kanam mite ho jouse, KUSA, Kuki Songwriter Association minin kangailutnau le kajanau salam le chibai kahin peuvin ahi. Ahung lhung ding Bulte nisim 20, jinglam nidan 11 tengle Victor Farm, Molvaiphei muna hi, akhatvei channa KUSA Meet le Pu Lalzomlen Gangte ahung lolhinna kingon loupi tah kinei ding ahin, hiche kingon a hi sah le lhanga u le nao kanam mite ho ajapha chan le, ahung jao thei chan ngailut tah a neihung lhahpeh cheh diuvin KUSA Vice President hina jalin temna le ngailut kouna sangtah kahin nei cheh uve. Global Record and Research Foundation ten Pu Lalzomlen Gangte record anpeh ho chu ahile, akhatna Asia Pacific Record, National Record, Global Record, chuban le Grand Master title hicheng li hi anpeh u ahi. Pu Lalzom hin thucheng khat seh seh ahin, pung ni le keh la ahin sem a ahin sah pa hi world record kiti le ana um ngailou thil khat asuhkeh jeh ahi, KUSA in kipana jal a kimanpeh ahi. Hiche kingon a hi chief guest a ipanpi diu Pu T N Haokip, MLA 59 Saikot AC, functional president a ipanpi diu Pi Lhingboi Touthang, social worker. Chuban le guest of honour Pu T Manga Vaiphei, ex MLA Henglep. Chuban le Pu Goulal Zou, intending candidate MDC Tuibong. Kin thempu a ipanpi diu Pu Doctor T Lunkim hung hintin, chief host a ipanpi diu Pu Sulet Lhungdim Kumpipa, amaho cheng hi hiche guest a ipanpi diu ahiuve. Hijeh chun muntina Kuki chate chule adeh a la ngailu, la sem ngailu um a le, tarik 20 February ni le hin hiche Victor Farm kiti muna hi hiche felicitation kimang ding ahin, ibonchauva thanom tah ihung uva. Chule avel a kasei nom chu, eimite hi min ihetnau, ikipapinau hi la jeh ahin, hiche la hi asem ho jeh ahi, hijeh chun KUSA jong hi domsang hiute tia chu avel a keiman John Guite in KUSA mina avel a temna kahin nei ahi, kakipah e.